batac monot rai, Bormar sorkaror zulum forai no felai. Forai giloi ma bonaindor bodola hát tulobi, rokto dua sára no fa. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على النبي الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، كيف نميز بين الحق والباطل؟ E mojmuar tamam muazzaz ulamaye keram, murubbi hazarat, juwan bái beradar ókkol, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Acá gorídde onora beggún bála asó, Allah subhanahu wa ta'ala onora beggúnore bála rakók. Uggwá muhtaram báiye hás ammare sual goijjé, juwab fán e gurufot dibálla hoiyé. Muhtaram báiye sual goijjé dé, uggwá goru kurbani doonnan afzol náki uggwá sóol kurbani doonnan afzol? Toi ei muhtaram báiyor sualor juwab loiyóre házir óiyi. أقول وبالله التوفيق. Muhtaram samiine keram, uth kurbani doon oinno januar kurbani doonottú aró beci afzol. Yar baade goru kurbani doon oinno januar kurbani doonottú aró beci afzol. Yar baade sóol kurbani doon hát bákor ek bák kurbani doonottú aró beci afzol. Dolil óilde Sahihul Bukhari, Sahihi Muslimor hadis. Rasulullah sallallahu alaihi wasallame hoiyé, من راح في الساعة الأولى فكأنما قرب بدنة. Ze maincé jumar nomazot foóila thaimor mazé házir óibo, híbaye goiyáke uggwá uth kurbani diyé. Mani uggwá uth kurbani dile zedún sóab, ze maincé jumar nomazot foóila thaimor mazé házir óibo, íbaye e borabor sóab faibo. Yar baade nobiye hoódde, ومن راح في الساعة الثانية فكأنما قرب بقرة. Ze maincé jumar nomazot dui lombor thaimor mazé házir óibo, híbaye goiyáke uggwá goru kurbani diyé. Mani uggwá goru kurbani dile ze sóab, zibáye jumar nomazot dui lombor thaimot házir óiye, íbaye e borabor sóab. ومن راح في الساعة الثالثة فكأنما قرب كبشا أقرن. Ze maincé jumar nomazot tin lombor thaimor mazé házir óiye, hóde goiyáke manúic íbaye cíngwala dumba kurbani diyé fán. Cíngwala dumba kurbani dile ze sóab, jumar nomazot tin lombor thaimor mazé házir óiye de manúic íbaye e borabor sóab. Dumba de sóol ekí diyé de, ek dóilla mikká. Tóile hádis ibár mazé Rosúle fotóme uth kurbani diyar hotá hoiyé. Tóile buzá giyé de uth kurbani diya oinno januar kurbani goráttu aró beci afzol. Yar baade nobiye gorur hotá hoiyé. Tóile buzá giyé de goru kurbani diya oinno januar kurbani diyattu aró beci afzol. Yar baade nobiye dumbar hotá hoiyé. Tóile buzá giyé de dumba ba sóol kurbani diya uth edde gorur mazé hát bákor ek bák kurbani diyattu aró beci afzol. Nobiye eçé córik fua córik goríyoré kurbani diyar hotá dó no hoó. Tóile buzá giyé de dumba ba sóol iín uggwá kurbani diya, ó goru edde uthor mazé hát bákor ek bák kurbani diyattu aró beci afzol. Ítalla báiyain ókkol, añára faridde óile muta taza doóñr sóiyi uggwá uth kurbani goríyum. Uth no fair en hoódde óile añára muta taza doóñr sóiyi uggwá goru kurbani goríyum. Muta taza doóñr sóiyi goru kurbani gorí no faridde óile muta taza doóñr sóiyi dumba ba sóol kurbani goríyum. Añár eçé tó dumba nái, tóile sóol kurbani goríyum. Hotá buzá giyé né diya? Tóile sóol, uggwá sóol kurbani gorá Imam Abu Hanifa rahimahullar mazhabot Al-Mawsu'atul Fiqhiyya mazé leikké, قال الحنفية الشاة أفضل من سبع البقر. Hóde Imam Abu Hanifa rahimahullaye hoódde, uggúa sóol kurbani gorá, ó gorur mazé hát bakor ek bak kurbani gorá tuáre beci afdol. Ítalla añára ei Mota taza zodi goru kurbani dibálla cúzuk no ódde óile, añára ó hát bákor mazé ek bák kurbani diyattú aré añára uggúa sóol loi kurbani goijjúm báiyain ókkol. Uggúa sóol loi kurbani goillé héçe tui ezzone goróddiya. Ó hát bákor mazé ek bák goródde óile aró só zon tuáñr fade cámil táibo. Ar híba óilde uggúa goru. Eçe hát zon ódde. Ítalla e surotor mazé ek bák gorá foredde óile, ek bákor mazé cámil no óiyoré, gorur mazé cámil no óiyoré, uggúa háillaga sóol goríba, báiyain ókkol. Há, kintu ek surotor mazé goruttú aré sóol gorá bicí afdol. Zodi uggúa goru kurbani gorér uggúa maincé, ar uggúa maincé sóol kurbani gorér, goruwar damo 1 lak, sóolor damo 1 lak. Goru híbar mazé gusso óibo de 50 kezi, sóolor mazé 50 kezi. Tóile uggúa maincé sóol gorér, tiañ óilde 1 lak, gusso óilde 50 kezi. Ar uggúa maincé goru kurbani gorér, dam óiye de 1 lak, gusso óiye de 50 kezi. E surotor mazé goru edde sóolor dam edde gusto borabor ódde óile, e surotor mazé sóol kurbani gorá goru kurbani goráttu aró bicí afdol. Kiyólla? Sunane Tirmizir sóhi hádisor mazé aiccé, Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor zomanat, كان الرجل يضحي بالشاة عنه وعن أهل بيته. Nobir zomanar mazé sahabaye keram ókkole nizor fokkóttu edde, nizor femilir fokkóttun sóol kurbani goittó. Mani uggúa sóolore nizor fokkóttu, femilir fokkóttu goittó de eriya. Yián sóabor mazé córik goittó de. Mani uggúa sóol goríyoré, sóol kurbani goríyoré, nize edde femilire sóabor mazé córik goittó. E somporke uggúa sóol ek femilir fokkóttun kafi óibo ki no óibo, e somporke lamba mosala. Ikká no zari añí. Añár moksód óilde nobir zomanar mazé sóol kurbani goittó de hotá yián buzá. Hádis ibáttu buzá giyé de nobir zomanar mazé sóol kurbani goittó. Ítalla uggúa goru íbar dam edde, goru edde sóol. Gorur dam óiye ki, sóolor dam óiye ki. Gorur gusto yó 50 kezi, sóolor gusto yó 50 kezi. Mani ezzone uggúa sóol kurbani gorér, ar ezzone goru kurbani gorér. Gorur dam ó 1 lak, sóolor dam ó 1 lak. Gorur mazé gusto yó 50 kezi, sóolor mazé gusto yó 50 kezi. Endilla borabor ódde óile, tohón sóol kurbani gorá, yián goru kurbani goráttu aró bicí afdol. Hotá buzá giyé né diya? Acá gorír eddúr loi añára beggúne bála gorí buzí faijjí. هذا والله أعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.